Il est temps, ce matin, de ne plus penser à toi. Oublier nos bateaux et les possibles départs. Au large s'étend la mer, un ciel sans rivage. Je ne sais déjà plus ta voix, ton rire, tes entrelacs, la forme de tes pieds lorsque tu serres contre ta peau mon cœur en vrac. Ne reste en moi que quelques grains de sable volés au hasard. Ce n'était pas un rendez-vous. Dans ta main, je suis partie en voyage. Seule, avec mon sac, j'ai marché sur les lignes de ta vie. Puis, je me suis enfoncée dans la caverne de ta bouche. J'ai pris un métro presque désert. Les quelques visages croisés posaient des doigts gantés sur les barres en fer de la RATP. Cela m'a fait sourire. Ils n'ont rien vu. J'espérais te croiser, par hasard, avant de réaliser, on ne croise jamais personne par hasard. J'ai changé de wagon, longé des couloirs. La vision de celui qui garde au fond de lui ce qui est triste et prend au gris. Il y avait des affiches pour des musées fermés, des spectacles qui ne seront pas joués. J'ai aussi aperçu cette pub un peu jaunie, le Havre et sa plage, de galets translucides, débarquaient sur les pavés du mur d'à côté. Ça disait « Venez, venez passer 3 jours à la mer. Saint-Lazare, Wallis, 15h32. Ce sera toujours mieux qu'une promenade sous la terre. » Au cœur de Paris, j'ai retrouvé l'air. Arrivé place des Ternes, un jour de novembre au soleil, c'est un peu comme découvrir le Mékong dans la pluie de Phnom Penh. Chaque jour, je me demande où tu vis. Accroches-tu des tableaux à tes murs? As-tu des coussins? Fais-tu la cuisine pour quelqu'un? J'ai tourné en rond sur cette place des Ternes. Un instant, l'éclat des fenêtres au-dessus de la Lorraine m'a transpercé. Ces fenêtres petites, bleues, qui donnent sur des intérieurs secrets. Et si tu habitais là? Que ferais-je si tu habitais là? Enfin, je suis rentrée dans mon petit appartement, au chaud dans les étages. J'ai le paysage qui tombe sur les toits. Comprends-tu ce que cela signifie? Tous les toits de la ville. Et toi peut-être. Sur les allées Gambetta traînent des feuilles et des mots griffonnés tels des papiers d'amour. Ils ont figé l'hiver et je ne sais qu'en faire. Mes jambes se détournent, je te crois avec moi, dansant tout près de la devanture du fleuriste Marius. Je t'imagine me dire « Moi aussi je te cherche. À chaque carrefour tu me cherches. Moi aussi je te perds. À chaque nouvel homme tu me perds. » À l'horizon, nos mains ensemble sur les hanches, prendre une côte, ne faire plus qu'île, les yeux rivés à cette chambre tranquille. Je n'ai pas le courage de reprendre le cours d'avant. Il n'y a plus d'avant. Rien que l'eau noire et turbulente sous la cale des tempêtes. Puis, tu te tais, me regardes dormir, et sans frémir, dépose un bouquet de cachettes. L'odeur de cette nuit est celle du jasmin, du soleil sur Montmartre au petit matin. Je nous vois voguer, toi et moi serrés, nos baisers glissant comme des barques à la dérive, et nos élans, occultes sans âge, ravivent. Ta bouche, c'est 1000 ans. Mes mains viennent d'avant. Et Paris et la Seine n'ont plus rien d'éternel face aux rêves que l'on se fait sur les berges d'une goutte d'or. Dans ma petite rue de trottoir, pâle sous la pluie, je me demande où est passée ma vie. Au bout du monde, j'occupais la case des rhinocéros.
Les gens dansaient dans des rayons très rapprochés et semblaient ne jamais vouloir grandir. Ils prenaient des cafés, aux terrasses des cafés, sans s'étonner du mélange des genres ni des sourires nouveaux sur les visages habitués. Chacun de leurs gestes avait l'air concentré. Ils s'offraient des arômes, trempaient leurs verbes dans des liqueurs colorées. Il n'y avait pas un jour sans qu'un homme me salue ou qu'une femme m'appelle ma fille. Les promesses étaient faciles et c'était beau sur ma peau, dorée, ce miel, à l'écorce de cocotier. Ici, tout va trop vite. Je n'ai pas le temps vraiment de compter les étoiles que tu mets dans mon sang. Fais comme s'il y en avait 1000. C'est tout? 1000 milliards et 1000 encore. Le Havre paraît toujours plus pâle au soleil. Depuis la ligne 13, en marge de la Manche, comment peux-tu hisser les voiles? Tu habites la ville aux dames noires. Les cheminées. Les cheminées. Un soir, tu m'as confié: je suis rentrée grelottante d'un dimanche à la plage. Je ne savais pas que tu connaissais la plage. La plage. La grande plage. Ce bord de terre sur lequel penchait son corps vers l'immortel. L'air qu'affichait ton visage m'a rappelé mon baptême. J'étais encore jeune homme. Ma mère et mon père étaient partis vendre des larmes au marché. Ils sont faiseurs de larmes. À leur contact, souvent je coule. J'en ai profité pour me promener. Une voiture m'a pris pour me laisser à Ouliat. J'ai marché jusqu'aux vaches noires, ces roches aiguisées, dangereuses et altières qui dominent le sable et l'immensité de la mer. On m'avait mis en garde contre les marées et les risques d'éboulement, mais l'eau était si loin, si calme, que j'y suis quand même allé. J'ai couru jusqu'à Villers. Très vite, le ciel a changé. Les chaussettes étaient trempées, s'effilochaient à fortes enjambées. L'air glacial entrait par mes poumons, dévorait mon ventre, telle une bête de l'antre dont on ne peut se défaire. Mes bras tout engourdis par le froid, ma peau serrée par l'angoisse. De combien de temps disposais-je pour parcourir cet endroit avant d'être avalé par les vagues? Les bourrasques humides noyaient déjà les falaises, chutaient à moi dans un hurlement de chouettes et de loups qui n'auraient rien mangé depuis des jours. Je devenais l'âme à mon tour. Force, vent, digue, n'échouait sur la jetée, puis repartait au large par l'eau du nord aspirée. J'ai volé, l'air marin, me suis gorgé d'écume grisante, j'ai pris le monde entier dans sa rudesse et sa violence. Le soir tombé, le mélange des mots a commencé. Une autre voiture m'a mené sur le port de Honfleur. Je n'ai pas réussi à chauffer mes vêtements. Le voulais-je vraiment? J'étais libre, et c'était comme un semblant d'hirondelle poussant mes épaules. Un instant, j'ai cru à la splendeur de mes ailes, cette chance d'avoir grandi dans un lieu de nature où les gestes du vivant s'accordent à ceux du ciel. La place était sereine. Mais lorsque j'ai tourné la tête en direction de la Seine, tout s'est arrêté. Les cheminées du Havre sont apparues, grandes dames noires, dans l'éclat violacé des fumées de pétrole. Les promeneurs roulaient lentement pour ne pas déranger l'activité compliquée de ce monde raffiné. Les traînées bleues se mêlaient aux nuages rouges. Les oléoducs formaient un réseau veineux dont le cœur frappait sous ma poitrine. Jamais je n'avais vu tant de beauté. J'étais connecté à ce fatras de fer forgé, d'échelles et de lampadaires ouatés. Il m'a suffi de tendre la main vers lui pour que mon rêve de fils prenne forme. Je suis descendu du véhicule. Le sentier qui mène au fleuve m'a suivi. Sali mes peines et mes doutes dans l'eau d'ici. C'est ainsi que je me suis promis de poursuivre la route. Jusqu'à toi. Mais tu ne me connaissais pas? Que sais-tu des racines d'hier qui déploient les feuilles d'aujourd'hui?